ju bekkunore mo channel-o subscribe guri do. Mo video gun begottun akke tumi sei po para. Mui Buddho Dhormo Thagur elung. Mo Thaguro nangan olode Paratu Manalingara Pali Pala Gura Ka Uita Uita Naga Maha Panitati. Buddho Dhormo niyome mui no ubo oyong. Jokke no ubo oyong, ama minister bo dada Somonga loge mui jang. Te jidu jai, muiyo ta loge jang. Cambodia, Lao, Thailand aro China sidu Shanghai University aro judo judo jagat ami jei. Sebeden India, Nepal, Bhutan aro Sri Lanka sidu dhormo punyo hamotte mui jeyong. Sokke jange lokkene 1993 August majot Chin State-ot Tongsang adamot Christian-unne bor mangonne munnut. Cross-an ugurenei pele dinedi sei jaganot pagoda tullon. Sei pagoda opening ceremony-t dhormo hoda hobattei more nijukto gocchon. Sebeden mui dhormo hoda hoi puronar poredi bhat hebattei bochchonge lokkene gai gai mo bukko sulo arambo gocche. Bhat hade hade bhat hei no pallung, sebeden ogolana arambo olo. Ogolile lo ar puj ogolong. Mo hiyegan ogolle ogolle bol purinei girgicche oye. Sebeden honi jecche oyong. Mo obostan harap denei helicopter loi Mandalay daktor hanat jittur pare emergency gurinei nejeyon. Mandalay daktor hanat lunginei sidu Mandalay University bego dangor professor daktor boi P Win-e more ultrasound guri dilo. Ultrasound guri dinei computer-o screen-anot hissu dora no pore. Hintu jatte guri mo osukkan duri no pan. Sebeden dagendittun mo turgulobottun loi lonei aro check gurilo. Sebeden check gurinar poredi mor cancer dora pocche. Jokke cancer dora purilung monanot mor elode ikkunu mor morana bade uboi nei arar gurinei. Mo bor bebo Somanga hoide side no guris. Tui gom obatte jidu odosat mui tore nejem. Jiyot gom guri paron siyot mui nejem tore, senik guri. Sebeden daktorune more onek padol guribar selak, mui jo padol no ong. Padol no ong hinettei more gom guri no paribak gurinei babi pallung. Hissu jala jontrona no gocche gurinei mo heye bidire goda cancer ane jidi loyede siyen mui hobor no pange. 7 bojoro agedi hunatto mor cancer oi tangocche. Hintu mui jokke cancer oyede siyen hobor pelung, bohut diri oi tangocchegoi. Sebeden mo bor bebo Somanga hoide, jidu tore gom guri paron, sidu mui tore nejem guri more hoye. Japano sidu, Tokyo sidu, Hokkaido sidu more seretta guribatte nejeye. Sittun Korea sidu more nejelo. Seoul sohoranot cancer daktor hanat more botti guri degoi. Hintu jo padol no ong, jo mor morana bade hissu uboi nei ar. Senik guri mui bek hobor peyong. Sebeden mui murimbe siyen hobor penei mo bor bebore honge mui Burmat murim boidi, Burmat jembe gurinei holung. Sebeden sittun more nigile anibatte makki January 28 tarik 1993 sonot Burmat pire anilak. Burmat Pakralon temple-ot more uguro talat room hajei dilak. Ei siyot more borelakkoi. Ei se room-mo bidire murimbe dinno mor bacche tana ai, bacche rulunge ai. Sedokke guri morana dinno bacche agonge lokkene. 1994 sonot January 14 tarigot mui gum jangotte lokke abada guri radio bajedonde sobdo mui sunilung. Sei temple-anot music jittur jeye, baddo jontro jittur jeye, bajana, play gorana sindi bondo. Jaginei mui gondibo bacche dilung. Radio-gan mo sidu anibatte holung. Sebeden ekjon harocche bhante obatte ecchede. Sibe radio-gan duri mo sidu ecche. Mui honge radio-gan hodok di hinnoch. Se damun mo bichonano tole tenga toyong. Se ojon guri tui tenga neja. Radio-gan idu pele ja. Senik guri holung. Sebeden radio-gan tebilanot toi dinei noyo marai dore pele jiyegoi. Radio-gan jo bajede guri elo, jogon gitto purelo, se poredi pastor boi dhormo hoda hotte sermon arambo oye. Siyot pastor boi hoide, "Porbacche jinghani, porbacche jinghani pure gele umoro jibonan bana Issor bo di pare," se hodagan hoye. Se dhormo hoda suni thakke thakke mo monan jaguluk olo. Christian dhormot kecche umoro jinghani paide, mo monane senik guri hoda hor. Jo suni agong, sebeden pastor boi ei songsaro jala jontrona sombonde aro apta sombonde hor. Jo suni agong, ei songsarot jedok dol odong sat, jedok gom odong sat, jedok pobitro odong sat, jo mora pore. Morana poredi amar dolan, amar goman madit puji jai oi. Tenga poije dhon sompoti, gari bari building theleyo. Hissu loge ni no pare. Senik guri pastor boi sermonot hor. Jo mui suni agong. Songsarot baji thakke iben gurim, ubon gurim, iben hem, ubon sem. Senikke ami mono babona loi din hadei. Manujor nitto jo ajagan thai jabot pittimit baji thei. Podani gurinei songsarot ham guri senik guri hoye. Ibeni bekkani Issor sara guri hissu lab nei guri hoye. Ibeni ye lubot pelai norgo podedi nejai. Manujor jibonan ada podot thum guri de senik guri hoye. Sermonan hintu bej deri guri no hoi, 10-15 minute oi pare. Hintu sangadik mo ontorot ekkore sidot putte ta dhormo hodani. Bego lattedi bekkanittun uddor guri pariye. Bana ekjon Jisu Kristo mukti guriye, uddor guriye age gurinei te hoye. Amar Buddhijoro sorgo norgo age. Amar sorgogan olode 36 khondo. Bego uguredi siyen olode sorgogan, bego toledi siyen olode norgogan guri ami babi. Sebeden ama sorgogan ar pastorbo hoyede sorgogan judo obo nahi na ekkui obo gurinei mo monanot hoda hor. Mui siyen mo monot tulpit gorongor. Hub babonot pocchong, milen ama siyen doi mile na no mile. Se babona guri guri agonge lokke. Goda dinno siyen babi babi rolung. Aro tar hilleyo jo siyen guri babi babi royong. Jo monanot hoda hoi. Aro sedokke guri pastorboi sermon hoide somoyot mui aro radiogan bajei dong. Sebeden January 16 tarigot 9tai 45 minidot. Protti din sermon hoide somoyot aro mui bajei dong. Siyot hoide aro bana ekjon amar pappani homa guri pariye age. Bedi bedona ar mora mittu, bhut debota, soitan jidi pariye bana ekjon age. Siyen aro senik guri hor. Siyen suninei bej aro monan ekkore henekke oi udilo. Ama Buddhoi do te hissu homa guri no pare. Ama Buddhoi hoide je jiyen gore siyen hamakkai bugo puribo, map nei. Siyen hiju honda puribo puribo. Tole senikke ole male mui babi sange Bhogoban ole do amar bamma. Ami hodo agidi mudidi, hodo bejal guri, hodo rag tulidi. Jo amare hojpan bamma uni. Asole do senikke ole ama Buddhottun ekka odo emiye nei, hojpana nei. Hamakkai pastorbo hoide hodagan oide obode. Sotto de. A Buddho iyot hissu amar map nei. Ohondon. Hiju honda pore pore. A hamakkai judi doye miye hojpana thedo, map thedo, babon bujon thedo. Ta bamma hodabat, ta mokko hodabat, sodor tar pu, Nagorok to Rahulo. A henikke guri pele je pallo te. Sigun pele jebatte a tore more pele jade tar hi hotte. Senotte mui babilungi. Ei sittun duri monan bodolilu je Bhogobanno pijurit mui jangor. Ado iyen mor bul or. Senotte mui babilungi mor iyen thik no or. 1994, 3 tarigot May majot, porobar daille 3tai mui honi jecche buk dibe dippe gurinei agong. Gum jei no parongor, sebeden barandat nigilinei agajo mokke rini sei agong. Se agajo mokke rini sei agonge lokke tara pottegi delung. Hintu madit potte potte taragun mile jande delungi. Ibeni hi degongor gurinei mui babilung. Munichchore baneye jinis, holo jinis, gari, plane, accident oi, duj maramari oi. A agajot belandoi ar sanan ar ei songsaran ikko ikko planet. Icchorbo baneye jinissani hittey duj maramari no oi, hittey accident no oi. Songsaran eto speed-e gurer, 1 second-e 7000 kilometer speed-e guri. Hittey ei grohoguni, ei planet-tuni duj maramari no oi. Ibeni honna control gore gurinei mui babilung. Nahi na pastor Timontu hoyede Icchorboi control gore. Senekke guri mor babonot elo. Pastorboi aro ekkan hoda hoye. Siyen olode more dago mui uttor dim. Sebeden mo babonat ingiri elo. Judi pastorbo Timoti hoyede hodagan, se Icchorbo judi tui sotto Icchor oj, Jisu judi sotto Icchor oj, mui Buddhist monk mo sidu ajil o guri holung. Judi mo sidu ajil oj, mui bicchej gurim. Judi ajil no oj, tore bicchej no gurim guri mui holung. Mui morong morong oleyo jo mo monanot podanigan jo no jai. Sebeden benne por olo, hintu hissu ajil no pelung. Nitto mondirot, templeot dhormo sutro pat hoi denar poredi mo monanot enekkuri elo. Sotto Icchorbo, jeda Icchorbo honna obo se? Ami hoi ditte sibe hi sotto obo? Nahi pastor Timontu hoyede Icchorbo sotto obo? Enekkuri monanot babilung aro. Mui onek dhormo boi lekkong. Te bego lastedi mui lekkonge boibo. Nangan olode Atta Tali. 450 piritta song lekkong. Se boibo olode mui mo ke bego last boibo. Sebeden sidinne redot bor jor di debaboi perak gocche. Sei rettot 77 nombor infantry campot agojobaj purinei bhante mocchon. Sebeden mui honge gom gom manuj, nirogi manuj sigun motton. Mui bedi bola manuccho morong morong guri agonge, sibe hitte mui no morong, enik guri mui babongor. Moranagan do eglabo barayo nei mo mujungedi. Sei deba perakkot transformer bo sejonei prai 7ta nadam puro andar oye. Sebeden ret 12ta somoyot aro rokto bumi gurilung. Bor bor daktore diye daru, siniyo hissu gunor nei, hissu no dore ar. Bana hakkon piregan thamai di, hintu jo gom no ong. Settei mor moronagan bade uboi nei. Duk pei pei hoidin them. Ogomane hi gocchong, 61, 15 bo daru buri heyong. Sebeden sigun heinei gumot purilung. Gumot purinei ekkan biret por mo muonot puttegi. Sebeden sok hadi teleyo je se poran degong, sok mili teleyo je se poran degong. Se poran oboruk por. Se poranottun sabayo nei. Mo room olode sigon, 20 foot square oi pare. Tebil ekkan, ar mui gum jange sai beran, aro boi tonge almera ekku. Ar se bagara hissu mane poja bire no elo. Sei roommo goda por, senikke por ar pittimit mui no degong ar. Sei poranottun ikko sobdo mui sunilung. Mui tore srijon gocchonge Issor-bu, mui tore hojpange Issor-bu, mui olonge Jisu, tui mo ham guri hebe, mui to ayugan bare dilung. Sokke mui bichonottun hokke laminei adu pari agong, siyeno mui hobor no pang. Ei suot more hoi dilode, Gom Hobor Moti lekke 11 bak adi jadi hodagan. O oran oyegun, gor bugi bukkegun, tumi bekkun mor sidu ejo, mui tomare jiren dim, guri hoye. Ekbaro no sunonge hoda, mui jokke sunilung, amok oyung. Sero pala rini silung, hissu no delung. Sebeden ingiri holo aro. Ja ebul, mui tore gom hobor prochar guribattei baji loyong. Jat bagine, gutti bagine ei hodagan jane degoi. Ebar tor cancer bedigan mui gom guri dilung, guri Issore holo. Sebeden mor heyegan aram pangor, ekkere gai gai heyegan jure jeye, heyegan padol oye, ekkere sang sangi pangor. Okkore more honna gor bugi buginei, honna bugibo loi dede dokke guri heyegan padol oye dilo. Monanot hujigan elo. Sebeden singuri thakke thakke hakkon poredi poran aji gelogoi. Poran aji janar loge loge doran tok tok guri bacche dedondi. Mui holung, somogi guri holung. Te sigune more hon didi, "A tor roommo edokke por, nahi puri jar? Goda por puttegoi barediyo. Janaladi por dekkei senottei, hi por ne hi por senottei sai ecche de." Mui honge, "Hissu noi do, tumi hi por dekko, noi do," senek guri mui holung. Jogon tara gelakkoi ikko mombatti dorinei ikko boi porongor. Se boibo Pali hodadi lekki. Buddhisune Bible-o dokke guri sobo, Buddhisunor Bible-o dokke guri sobo boi agon. Mui madeyonge sibe olode 5 lomboro boibo. Se boibo olode Burma raja amolottun duri no manonde boibo. Senotte sibe, senotte mui se boibo no madang. Hintu sidinne rettot Buddhijo sikke dhormogan ragebatte somuri tonge se boibo mui madelung. Boibo bej dangor noi, alaje 120 piritta, gonda muloi goda made puroi. Sebeden se boibo madade madade 119 piristat enikke guri ekkan oboruk hoda mui madelung. Pali hodadi hole tumi no bujiba. Buddho morette lokke Anondo pijer gocchede, "Probhu, tui gecche guri Bhogoban nahi? Tui gecche guri Bhogoban oni?" guri pijer gocche. Sebeden Buddhoi uttor dilode, "Muiyo jo manob, jo to dokke. Hintu gecche guri ikko Bhogoban age. Se Bhogoban olode no dekke Bhogoban. Tore more srijon gocchede sibe. Bhogoban honodin muri no pare." Sebeden Anondo pijer gorede, "Se Issorbo honna sale, more ho." Te Buddhoi enik guri holo, "Ikko sudi honye mile pedot se pobo jormebogi manobo ruk duri. Sibe hintu soyong Bhogoban mane ruk duri pittimit ebode. Sibere mare pelebak, aro tin dine je udibo. Sibere je bicches jai, sigune mukti pebak." Sette Burma sorkare se boibo reject gocche, no mane. Sette bap-bei ma-bon lok, Buddho te ekko manuj, rajbari, mokpu, nagorok, topu, Rahulore pele jenei, ghor bari te thek gocche, bap ma thek gocche, bei bundu thek gocche. Senottei pastor bo hoyede hodagan, sotto Issor agede siyen mui ebar hobor pelung. Sette Jisu hoye, Jon 14 bak 3-adit, "Mui pottan, mui sottogan, ar mui jibonan. Mor darai no ole hono jon sorgot lungi no paribakkoi." Bap-bei ma-bon lok, ami dole guri ei bhantebor ajili peyede sittun ami hobor pelong. Tar lung cancer gom oyede. Hodokkani daktorhanat gureyon, China, Korea, Japan, Mandalay, bor bor daktorhanat Gurana gurana poredi jo hissu no oi. Sekka dailli hoidin jala jontrona guri thedung, dugot hoidin thedung, monot duge. Egu sotte 15 bo daru buri hiyede muribatte. Ei sidinne rettot sotto Issor Jisure te ajili peye. Senottei mor agujor bab-bei ma-bonuno idu ei hoboran mui jane dongotte. Muiyo sigon oktot andarot royong. Ikkunu mui sotto Issor Jisu Kristore penei mui porot ecchong. Settei jigune tumi sotto Issor Jisure bicches jeba, tumiyo porot eba. Ikkunu tomare dhormo hoda hoi dile, sotto hodan hoi dile, jo monot duk peba. Hintu ei bhantebor kahinianottun tomar monan phireba bilinei mui aja gorong. Senottei tui judi bicches goroj, Probhu Jisu Kristo to ontorot hoda hoi dibo, tore ashirbad dibo. Ja nahi ei sermonun sunilung, somoy marinei Probhu Jisu Kristo tore hajar hajar otali ashirbad gorok. Amen.